Les gens sont les bitumes 93 aujourd'hui pour petit tuto, donc faire sa vidange. C'est très simple les gars. Pour les M6, vous allez en dessous du moteur, une vis là, c'est du 13, vous dévissez. Attendez, juste faut que je récupère la vis en même temps de dévisser, donc on se retrouve dès que j'ai enlevé. Voilà, donc je viens de l'enlever. J'ai fait ma plein d'huile. Donc là vous laissez couler un peu. Donc voilà, après quand vous voyez que ça coule plus trop, vous penchez la moto côté droite pour bien que ça coule et voilà, vous laissez couler. Et après il faudra ouvrir ici, donc je vais l'ouvrir maintenant, comme ça sera fait. Galère les gars. Don't think they mad enough. Guess I need double place. Give me that plate. Eating way more than a house. Voilà. Donc je penche la moto. You brush me off, but ain't it funny? I'm selling more records than you. I had to do it. C'est bon, ça a fini de couler. Maintenant, on va remettre la vis. Le bloqué, mais ça va pas trop fort non plus pour pas tout foirer. Et maintenant, donc pour M6 Minerali, c'est 800 millilitres qu'il faut mettre. Donc allez, on va faire ça. I got the ethic that works, no one can get it like me. Yeah, confidence overdose, feeling the comatose. Wake up, I'm dreaming now. This what I'm living now. Better single, I make hits, have a million. 2019 is the year I get on. Moi je vais faire c'est jusqu'ici 800 ml quoi. C'est parti. Voilà, j'ai fait un petit trait pour qu'on sache jusqu'où faut mettre. À 800 quoi. Donc je vous explique. Ah voilà. Vous voyez. Attendez, je peux pas. Voilà. Là il y a un trait et là il y a un trait. Ça c'est ce qui vaut à 100 ml. Donc vous faites 1, 2, 3 et moi j'arrive à 800 ici. C'est entre 750 et 800. Donc moi je vais mettre 750 mais voilà. Allez. I got the ethic that works, no one can get it like me. Yeah, I put in work, y'all wanna dream. I got the ethic that works, no one can get it like me. I be in the booth, losing some sleep. I got the ethic that works, no one can get it like me. Yeah. Get it like me. Get it like me. Get it like me. Voilà. C'est good. Hop, on va fermer maintenant. Elle m'a donné des ailes marines. Issue de la cave, elle est belle marine. Elle a pas de race, elle emmerde marine. Respecte la shot en marchant sur la deadline. Jeune, elle m'a donné des ailes marines. Et normalement vous dévissez cette vis. Donc ça c'est la vis minime si je me trompe pas. Si là ça coule pas, c'est qu'il faut rajouter de l'huile et faire votre vidange les gars. Parce que je crois que c'est le niveau mini. Moi de toute façon je vérifie pas, c'est 800 points, il n'y a pas à se faire chier. J'espère que cette petite vidéo vous aura plu les gens. Sur ce, je vous dis à la prochaine et dites-moi en commentaire si vous aimez les petits tutos de ce genre. Comme ça, je peux vous en faire plus souvent.
sait se tenir le crâne. Des pages blanches noircir, des feuilles pour obtenir le Graal. Les paillettes et les ventes, non, ma rime elle ne s'y retrouve pas. Et moi tu sais que je l'aime tellement que je préfère quand il touche pas. Ma rime pèse, tu l'as remarqué, elle reste une tigresse dure à marquer peut-être. Sur sa nous sur le parking, ma rime je sais qu'elle t'a marqué. C'est le lien entre toi et moi.